Сәлем, достар! Бұл темір жол вокзалы. Жан-жануарлар сапарға шығу керек. Бірақ қай пойызға отыратындарын білмейді. Көмектесіп берші. Бірінші жолға пойыз келді. Ауылға үй жануарлары жөнелтіледі. Балалар, үй жануарлары қайсысы? Оларды пойызға отырғызайық. Жылқы, ешкі, сиыр. Тамаша, сәт сапар. Үй жануарлары қайда барады екен? Кетіп барады. Кетіп барады. Кетіп барады. Келдік. Сиыр, ешкі, жылқы ауылда тұрады екен. Бірінші жолға пойыз келді. Жабайы жануарлар орманға кетеді. Достар, жабайы жануарларды шақырайық. Бұғы, кірпі, аю. Алақай, жолдарым болсын. Жабайы жануарлар қайда тұрады? Кетіп барады. Кетіп барады. Кетіп барады. Келдік. Аю, кірпі, бұғы орманда тұрады екен. Бірінші жолға пойыз келді. Жәндіктер жолға шығады. Балалар, жәндіктер қайда екен? Ара, ұлу, құмырсқа. Бәрекелді. Жәндіктердің үйі қайда екен? Құмырсқа илеуде, ұлу ылғалды жерде. Ұясында тұрады екен. Сау болыңдар, жәндіктер. Достар, біз жан-жануарларды шығарып салдық. Сендерге көп рахмет. Жарайсыңдар.